Ramkip rak zohtu CCN nu le pa hawi kam dawt hna. Ka ka pawng rak dirmi hi Mai Fermin Par si i Pathian hlasa gospel singer si a hlan kan upa kan pale te chan khan a rak hmimi si i nihin ni tiang zong hin a sa peng tuzan zong hi a sa rih lai. I America na ruah lo pin an rak kan tlawn tikah hin tutan i American nan rak kan tlawnnak a chan te kha na kan chim kho hnga maw? Tuitum hi Pathian i leidip i ta i cawisannak i ruangah Chin TV pawl nih Laimi singkarlak i mipi duhsaknak a co bik timi sunlawihnak te in rak pekmi ralak dingin rami ka si. Si. Kha i 20th century favorite gospel singer in upatnak zong na pek ti kha kan theih tik i kha zawn te ah khan nangmah in na feeling te khan na kan chim kho hnga maw? Tuitum ah ka phu lo Pathian i cawisannak ka co Chin TV pawl nih Pathian mithmai zoh i kei Laimi lakah sunlawih ka tlak lo ka kum a upa i thangthatnak hla ka sak rei ruang i. in rak pek mi tla a rak si men thei. Asinain a pakhatnak ah Pathian ṭhatnak ruangah a si. Leidip i ta i cawisangtu ka dam sung ka thangṭhat ding timi Pathian ka hram i ka rak hlanawknak hi Pathian in tuiṭum ah i cawisang rori a si ti hin ka ka ruat i hi American rori ah hin sunlawihnak tla ka rak co ve le sunlawihnak i rak petu hi Pathian hi ka thangṭhat a si. Pathian hnen khalah ka lungawi, Chin TV hotu pawl hnen khalah ka lung a awi. Si. A luancia cangmi na zawt kha thlaruk hrawng ma si kha? Si. December thla hrawng i si khin ka rak nuam lo zati rualpi lak tla duh ve ka rak tlang thei lo i ka thin a ro ti ka theih kha cu nikum 2015 May ni 25 ah khan na thin a ro a si, na thin ro a thok zau in ti. Cumi tikah June le July kha dam loin ka rak um i khun tlun ah ka rak um i Pathian zaangfahnak ka dam sal. Tin rawngbawlnak tla vei hnih vei thum lai tla ka rak feh thei. Cumi hnu ah December thla hrawng hi sin khan ka nat a rak thok. Cule January thla hrawng sin ka thin kha thleng a ṭul timi khi ka si. Minung dan ah hi cun aw Bawipa ka nunnak hi in lak thlang ding ma si, na hnen ah hin in cawlter thlang ding ma si ti cu ka rak ruat. Asinain Pathian nih i thiter lo ding, Pathian in ka par ah tumtah mi a nei a si, Bawipa in thil a ti sual dah lo a si timi hi ka nunnak hin a fiang em em i ihkhun tlun ah beidong zati sirher thei lo le nuam lo zat ka rak um lai caan khalah ka thi lo ding i ka dam ding i Bawipa i ṭhatnak ka aupi ding timi hi ka nunnak ah ka khan sa ringring mi si. Ka beidong lo. Tuitum ka natnak ah hin, ka nunnak ah hin Bawipa in thil a ti sual dah lo timi hi fiang zetin tuitum ka dam lonak ka thei fiang a si. Kha December thla hrawng khan a dam lo ti kha kan theih tikah a serious ngai ti khan si. Media kip nih na konglam an tial, GoFundMe timi zong khan nangmah ca sumpai te kha malte an rak tuah ti thawng kan theih i nangmah ca in kawlmi kha aho nih dah a thok i cucun nangmah nih teh ziangtin na cohlan dan timi te kha? A pakhatnak ah Pathian in a fate bik khal a fale pawl hi harsat kan tuar khal hi in siang i cui harsat kan tuar tikah in tan ta lo i kei khal hi tluk i harsatnak ka tuar tikah keimah te dinhmun hi cun tuamhlawm a thei lo mi ka si. Cumi tikah M3 timi khawmpi ah khan hlasak ding kha in rak sawm tikah khan ah khan ka nuam lo zet lo, ka cak lo zet zo i asinain ka thi a si khal a si ah le Bawipa thangṭhat i ka thi a si ahcun ka di a riam tuk ding timi ruatin M3 khawmpi ahcun hla ka va sak zik i cumi ah Sap Nei Thang, Pi Sap Nei Thang thon kan tong aw. Cumi tikah Pi Sap Nei Thang in a Facebook ah a ngan. Cumi sin khami an ngan mi stock in M3 hotu pawl in aw Farmen Par Foundation timi hi din sehla timi kha an rak ngan tikah hmun tin ah khin hruaitu tete duh hmun tin ah khin hruaitu tete aw rak hauha tu ding tete kha an rak khan tikah khami si rak tawlrel mi a si. Khami tawlrel mi par ah te nangmah i lungawi thu ti vek nangmah i feeling kha malte in sem thei pei maw? Minung dan ah hi cun a thok ahcun ka thei lo. Himi hi Farm and Par Foundation timi an dinmi hi kei cun thlakhat luan hnu lawng ah ka thei. Zianghman ka rak thei lo. Iang ah ti le kei cu ka dam lo tikah Facebook tla ka zoh lo. Cule Viber tla ka rak zoh thei lo tikah zianghman ka thei lo. Asinain ka thin thleng ṭul timi kha in rak sim i a thok ahcun in rak sim lo i ka nau le hnen ah khan an rak sim tikah kei kha in sim lo. Neh hnu i ka von theih tikah khan ka u cu biakinn thil an tuah so kho tiin sa Lal Lian Zual in in rak sim. Ka nau pasal Lal Lian Zual, Pastor Lal Lian Zual in rak sim tikah aw cu vek cu ti hin ka ruat i a caan ah hi ka ning a zak. Aw Bawipa, himi natnak ka par a thlengmi hi nangmah i siannak le a si fawn, ka thin thleng le a ṭul fawn, sum le pa le ziang hman ka nei lo. Asinain Bawipa, nangmah in ziangkim khua na khang ding i na tawlrel ding timi cu ka nunnak in a fiang. Asinain Farmen Par Foundation timi hi an tuah dingmi hi ka thinlung khan ka ruat ban lo. Asinain Pathian in a fa hi i tan ta lo i harsat kan ton khala in ton kan tuar khala amah in in tuarpi i a suahnak khal in tuahsak vekin ka hrang i a ṭulmi hmuahhmuah in rak tawlrel sak tikah kei Farmen Par zianghman a si lomi khal in damnak ka rak hmu i damnak ka rak hmuh lawng si loin tuitum ah hin hiti in leilung tlun Laimi pawl hmuahhmuah i hmuh theih ding tiang hin hitin damnak i pek i state tin tla hin thuthang ṭha Bawipa i ṭhatnak sim ding ah le amah thangṭhat thei ding tla hin Pathian lam i hruai. Tuitum khalah hitawk Indiana tla ka rak thleng thei tla hi ka lung a awi zati. Cu lawng si loin Bawipa i ṭhatnak Ka rak sim dah ṭheo ve kan tu khala Bawipa i ṭhatnak hi ka sim duh a si. A fale pawl kan harsat le kan mangbang tikah inn tan ta siang lo. Amah nih inn hruai suahnak inn tuah sak ringring. A fale zumtu pawl hnenah Pathian in thil a ti sual dah lo timi te khi tuiṭum ah hin ka natnak in ka thei fiang em em i ziang dinhmun ka ding a si khale Bawipa in inn siang Bawipa in rem a ti timi khi ka nunnak i tuiṭum i ka damlonak i ka khansami le ka nunnak i Bawipa i ṭhatnak hi ka tepmi rori hi si. Si, atu bantukin caan tampi na kan pek caah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Okay, khal ka lung awi. Pu Kawl Lian si, amah hi Indiana i ummi si. Farmen Par Foundation timi le GoFundMe in chawva tampi a kawlpiaktu pakhat si. Nan cawlcanghnak te kha a tawi fiannak in chim thei pei maw? Si, sim ding tam ciamco cum lo nain khami kha kanmah palai Farmen Par Foundation kan ti te a hmin kha. Cucu ram khat ah palai phat kha kan ret si. I ṭhimnak bangah America USA kan sim si le USA cun keimah ka si. Cun keimah kha organizer in charge leitlun pumpi hrang ah khan ti in charge tla ka si fawn i sim duhmi cu i unau lak i si khan ti khan hi amai hrang ah hin a dam lo a dam lo zet pan te ti a thin thi ding thi ding i ret kan si thlang ai beiseinak ruahsannak kha ziang hman um nawn lo a si si tikah cun ziang kha lo kan minung lam i kan tuah theimi cu fund kan fundraising hi kan tuah pei Pathian in a duh silen khon a damtir thei ko si ti beiseinak ruahsannak kha kan nei tikah cun i midang khal cu keimah lawng si lo i kei kha cu mitu ka sim bangtukin a hmin te hoha tu ka si men i Macau lama Mercy Tial siseh cun Australia Uklian siseh cun Japan lama Daisy Thang siseh cun i Malaysia lama Sia Henry Vanlal Hmangaih siseh amah khal suro thotho si mu gospel singer thotho si cun i Norway lama upa Lal Biak Khum a si le cun Canada lama Ruth Siangte si cun Singapore lama Rih Lian Thawm a si cun Sweden ah Joshua Kio a si cun Germany lama i kan nei thotho i i cun i Germany lama ka ti Denmark lama kan nei thotho Salai Ramte cun mah Kawlram sungah cun upa No Tawk Kap tiin a si himi hi Pathian in keimah ta siseh kan team Silomo Ferment Power Foundation i keimah rori ah teti ka khan duhmi cu ka sung rori ah Pathian Thlarau Thianghlim in hi kan farnu a simi le amai rian amah rian rotu i my Ferment Par hrangah fundraising tuah ding hin ka thinlung ah simnak nei mah mah le hnaṭuan cio cu kan nei ko cu ti full time hnaṭuan ka si fate pathum pa ka si cun second job tla neimi ka si kawhhran ah khal mah ṭuanvo tampi kai tu ka si nain Pathian Jesuh Khrih zavin hi kan farnu i dam chaksal theinak dingin himi hi kan tuah ṭul timi kha Pathian in fiang tein simi cutin unau za cu team team work kha ṭha zetin kan nei kan nei i online ah America kan i USA hrang cun online peknak kha kan tuah i cucun Laimi kan ti Mara tlan tel pan te ti Chinmi zate Mizo tlan tel Matu Mindat khilam alam thlanglam Laitlang u le nau pawl kha tam zet an tel i cuticun kan miphunpi Chin miphunpi i pawl i kutza sanna hmangin leitlun pum huapi Chinmi fahniang pawl zumtu pawl i peknak pumpeknak sumpai kan ti pei ti i hmangin Pathian in tuini tui caan ahcun hi kan farnu a simi kan duhdaw zetmi mai farmin par cu a aw zai hmang i amah thangṭhat hla saki amai amah rian peh vio thei dingin Pathian in a khai ding zo tla hi Pathian min kan thangṭhat zet i hina hin malte pi leitlun pum huapi Chin mipi pawl i kan thawh khawmmi hi a ṭih cia cu si lo ding nain himi ai in a tam thei i cumi cu tarlang ka duh i ting 256 lai a si sim duhmi cu ting 300 cu kim lo deuh fam te ti i ramsung lam in khoi khoi ting 300 thum zik deuh thaw cu i a rak kim thei timi kha Pathian i kutcak a lang zet timi kha i kan ni cu ziang kan ti theinak ciamco cum lo online ah kan tlang au i ca kan ngan i kan ti thei tawk tein cuti kan tlang au mi cu Pathian in zumtu le nau thinlung ah hna ṭuan in cuticun kan thawh khawm vial vo timi kha ka sim duh i Farmen Pal Foundation i team work hi nasa ten Pathian in in hmang hai ti khal te ti kan khan duh i a rak thawhtu u le nau zate par khala tuini ah himi CCN CCN network TV si khalin lungawi thu kan lo sim bet. Malte ka sut bet mi cu atu ting zan hni le 50 tlun deuh kha suak i khami ah khan te amah i khi sizung a kalnak le operation tivek pawl maw a ṭulmi kha a cover maw? Ka theih pan tawng thil cu si report cu in pek ringring i a daih a cover tiah aw tiah ka ruat. Teacher cun tuini tiang khami thu hla tla kan sut hrih cuang lo i ti i duhsah ten kumawng tak kan nei thei hri lo i si Pathian in khami kan unau za Chin mi pawl kan thawh khomi sumpai i khan i damnak pek rori cu siama khalin a ka rorin i a tong romi si cuna i Pathian kan thangthat ngai si.